Ithumwui atam hi lan eina atam hi zatngarumda lei. City li kapam hiva atam hi aman saklāka. Chithāsai chilala, ithumna ot ngatei ngatei ngateida sāsai chilala, otpamlila, ithumwui kasā khavā, ara hi, acham aram hi kashunglāk eina, khamashung eina, khangarong eina ringra da ithumna sāi. Khiwuivang khala jiakha ithum hi Varivara Jishu Khristali shitkasang manga eina, ithumwui otpamli atam misai chilala kashunglāk eina ringkhavai kaji hotnāshona. City hi atam hi aman saklāksai chilala, arui atam tharan hiva kumthar hili Varivarali atam khamina. Iliva lan eina lokahai maningla, Varivarana ashee eina lokahaina da, atam hi chikatngai rarao eina, mathāmeikap kaji zimiksho, chāmeikap kaji atam zimiksho hi Varivarali chikatlaga rāzangda khalei nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Jishuwui kasā khavā tamsei kajina. Jishu hina okathuili rālaga zingkum 33 shukhamang ringsai chilala, ana rākharing atam tharan ithumna khi tampaida lei? Kum kathar hili, athang Ojā Pongkhum Vasānala hāngpapamhaira. I hi sāra, i hi sāra da ningli ngarānkahai kachungkha leiwo. Kha ina arui hili nganinglaga ngarungsangkhangai pānava, 2022 hiva Jishuwui kasā khavā tamga da ningli chipa chi ngarumsangngasakngai. Lairik hi Philippian nao Paulna kakapi kasāna. Khiwuivang eina kakapi ngasāhao? Chithi hi khayang atam tharan Paulna ningyāngmeikap kaji church akha ngasāi. Kha ina matuiki kaji hina chapter 2 wui 5 to 11 hina. Chapter 2 wui 1 eina 4 chi pākhayang atam tharan ithum theira. Philippian church hi Varivarana, Paulna ningyāngkung church ngasāpapamda leiya. Kha ana hili tammikhangai chi khikhala jiakha, chili ringrumda khaleibing chi, Vareshinaobing chi, kachot kachāngla samphang chinawo. Kachot kachāng samkaphang mang maningla, athum eina athumwui ringkhangarum chi makachāwui kachotla samphangkahai. Chieina Paulna kakapi 1, 2, 3, 4 chi pākhayang atam tharan, akhana akhali phāmeiya da maphaninglu. Nawui ningkachāng mang maningla awui ningkachāng chila phap tāmilu da kahāng kasāna. Chiwui thili ina matuiki kaji 5 chi rākatāna. Chithākha kathāra, chithāda sāpairala, chiwuivang eina Jishuwui kasā khavā chi tamlu da kahāng kasāna. Paulna hāngda, 1, 2, 3, 4 chili, Philippian church hi kashunghaokida i ringphākho. Aruiva, nathum akha eina akha khayā shingroklaga, akhana akhali mathāmeiya da kharing atam tharan, Paulwui ringkaphā chi ningyāng tongchaoda ungchaohaora kajina. Ithumwui kasā khavā hili kachungkha leiya. Nawui kasā khavā eina mina leikashina. Nawui kasā khavā eina nali mina nganaikhangaiya. Nawui kasā khavā eina mina nali kakahaona. Nawui kasā khavā eina mina nali yangkāda khaleina. Ithumwui kasā khavā hili kachungkha leiwo. Nawui kasā khavā mathāakha nali mina leishi chi. Ithumwui kasā khavā hili khamataiya khangasāda lei. Kha marakhali ithumna chukkhamaja, iva, iwui kasā khavā hi mangacheirarmana kajina. Iwui khangachā, iwui kasā khavā hi mangacheirarmana kajina. Kha Paulna hiva hi mamayā chi. Mikumo katonga hi kachichāwui kasā khavā hi ngacheipaisera kajina Paulna kahāng. Paulwui chithi pākhayang atam tharan Romans chi pāyanglu. Philippian hila Paulna kakapina, Romans hila ana kakapina, phap tāhaora. Ithumwui kasā khavā hi ngacheipai chi. Arui changla, iwui mangā changli, ishi New Year wui greetings khami pānala, ojānala hānghaira. Ithumwui acham aram kasā khavā hi ngacheipaiya da ana shākhi rāsāhaira. Seihā kasāwui manga eina Varivarana pangshap sangmida ngacheipai jina. Ithum katongawui kasā khavā hi ngacheipai jina. Romans wui chapter 8 wui verse 5 li khayang atam tharan, ithumna phasāwui athishurda kharing atam tharan, phasāwui ningkachāng mang sāphunghaora. Kha manglāwui ningkachāng eina kharing atam tharan, manglārin chili ringki jina wo. Roman wui lairikli pākhayang atam tharan, nava raona da hāngda, nana kahāng khanganāpāwui. Chithākha ithumna Varivarali shitsanghaiakha, na iwui kasā khavā hi ngacheipaida khaleina da vai. 2022 li nganingmitlu. Wuklunglila shaptit hailu. Nawui kasā khavā hi ngacheipai chaowa. Jishu Khristana Paulna mahāngranglaga Jishu Khristana rimeithuida hānga. Matthew wui chapter 11 wui verse 29 li, iwui eina tamkhuilu, iwui eina tamkhuilu jida leida. Thākha ithum hi akha eina akha tamkhui shukhuipaida lei wo. Jishu Khrista hiva malung nimlāka ji, awui eina tamkhuilu ji. Thākha ithum katonga hi tamkhuipaida khalei dala. Chieina Paulna Philippian naowui chapter 3 wui verse 17 li hāngda khalei, ivānaobing, iwui kasā khavā tamkhuilu. Kala ithumwui kasā khavā tamkhui kahai athumli munlāk eina yanglu da hāngda khaleina wo. Athang Jishu Khristana awui eina tamkhuilu da hānghaira. Ara Paulna Jishu Khristali yanglaga tamkhuilaga Paulna hāngda khalei, Paulwui eina tamkhuilu. Kala tamkhui kahaibingwui mirin chila munlāk eina yanglu jina. Ithum katongawui kasā khavā hi tamkhuipaiya. Phāmei khavai. Philippian ngalei chili Vareshi kasāwui kachot mang maningla, athum ringkhangarumwui kachot chila leipapam haokida, nathumwui kasā khavā ngacheilu. Phāmeipaiya, ringphāmeipaiya kaji hi Paulna shākhi shāda khaleina. 6 chi yangsa. 6 li hāngda khalei, Varivarana, Jishu Khristana okathuili rāsai chilala, Varivarawui khangachā chi awuili leishonna ji. Chithāsai chilala, hāngda khalei, Varewui ngaraichā khavai masālākmana kajina. 6 li hāngsaida khalei pānava, Jishu Khrista okathuili kharāpa chi Varivarana wo. Varivara naomayara Jishu Khrista. Chieina ina chi New Year li kasā khavā tamsei chi hi, Jishu Khristana okathuili kharā Varivarawui kasā khavā tamsei china wo. Jishu Khristana okathuili kharā hi atam chālāk eina rālaga, zingkum 33 mang ringsai chilala atam chālāk eina thuihaowa. Ithumli chithei kapai, chithei chaohailaga chālāk eina thuikahaina. Hili ana khi mamei tamngasakngaida lei, mathang mathang da chān theore. Kha ithum theiki chi, khi tamki to. Ta Jishu Khrista hina Varivara china okathuili rālaga, ithumli tamkhami chi khikhala chang. Ana okathuili rālaga chithāda ringda leiakha, ithumbing mikumobing hina ana mikumo sāda leilaga ringda khalei chiva, tamkhuiki chi ithum vang kannāna chi. Ana okathuili rālaga thuikahaina wo. Ithumnala ana thuilaga vāpamkahai chili vāki chi. Chili vāzangki chiwui khamatai kaji, awui kasā khavā katam hi khamatai ngasā chi. Ithumna kasā khavā tamsei chi hi, Jishu, Jishu jiakha Vare anaomayara Jishu Khristawui kasā khavā tamsei kajina. I eina tangdala, iwui kasā khavā tamlu da mahāngraranga. Paul, Jishu Khrista khimang eina zangda khalei hi, ina matheisākha pheomilu. Kasā khavā katam hi saklāk sālapaiya, tham mikumona tamkhui shukhui kapaina. Hina mathāmei ngasaka. Vareshinaobingwui vang Easter Sunday hi aman kasaka ngasā sālapai. Khiwuivang khala jiakha, Jishu Khristana okathuili rālaga, ana krush tungli thilaga, kathi eina ringshok china wo. Kathi eina ringkashok atam tharan, ithumli ningmaong kasā, phungapā kasā, kachungkha tharmi chi. Chiwuivang eina ithumwui kasā khavā Varivara hiva kharinga Varivarana. Ana ringlaga zatthuilaga leishonhaiakha, ithumna ali shitkasang hiva Kachihān leiya, shitkasang leiya kajina. Kha, chithāsai chilala, Christmas hi ithumna maholāk eina, ringphālāk eina mayonna. Jishu Khristana kathi eina ringkashok chiwui manga eina Christmas hi mahomeida, ringphāmeida mayon kashapna. Ithumbingna Christmas mayonda khaleiwui khamataiya hi, Vareshinaobing ithumwui vangva khamataiya leira. Varivara china okathuili asā phonlaga okathuili rāpharāya da ithumna Christmas mayonda khaleina wo. Ithumwui Varivara chi okathuili rāpharāi jida ithumna mayonda khalei. Christmas kaji atam tharan machukyangna. Ithumna Christmas kahon hi ningli wuklungli ringphālāk eina honda. Ningli wuklungli ringphālāk eina honsai chilala, Christmas ringphālāk eina masangphangkhuila zatthuikahai kachungkha lei wo. Kha ithum Christmas nganairai china, ithum wuklungli ningli ringkaphā kachungkha ngarumsangmi ko. Varivaranava Christmas hi ana kasem ngasāhaokida, nali ringphākhavai, ninglumkhavai kaji chi wuklungli sangmikahaina wo. Ithumna khamayon atam tharan mamayonthuithuda mapung maphākhararna wo. Christmas kaji atam tharan Vareshinaobing vang mang maningthuda, okathui katongana Christmas kaji atam tharan ringphāda. Vareshinaobingli rekhare, rekhare, rekhare kachangkhatta. Kha Christmas atamli mavareshibingla maringphāmala? Athumla ringphāda leida. Ithumna kasemi vang ringkaphā maningmana. Kha Varivara china okathui katongali ot kasāwui vang ringkaphā chi khaleina wo. Kasā khavā tamsei, Varivara chi, Varivarawui kasā khavā tamsei china. Kazingramli leida leilaga chiwui kasā khavā tamsei maningmana. Okathuili rāringda khalei chi, aman saklāk eina rāringkahai chi, chiwui kasā khavā tamsei china. 7 eina 8 pākhayang atam tharan, hibing hi tamsei china. Ana okathuili rao thāda mikumowui asā phonlaga rāya kajina. Ana okathuili kharā atam tharan, Varivara china mikumowui asā phonlaga rāi jiakha ana nemtālaga rāi kajina wo. Chieina Jishu Khristana okathuili kharā atam tharan, Jishu Khrista chi nemhaowa kaji maning ko, khanem mazakyui chila khuilaga rāi kajina. 8 li khayang atam tharan, Jishu hiva malung nimlāka ji. Kakhaneli khi zangda lei, Jishu hiva kahāng nganai da hānga, kathi einana kahāng nganai ji. Ithumna tamki kaji chi khida hāngda khalei magun kathum hi ithumna tamsei china. Hāngda khalei magun kathum chi khida, Varivara china mikumowui zakyui khuilaga rālaga rānemda khalei, hamsang kathei. Varivara china malung khanim, Varivara china kahāng khanganā, magun kathum hi tamsei kajina. Kahāng khanganā hili, Vareshi mirin hili kahāng khanganā hi saklāk eina khuiya. Nathumna ina kahāng atam tharan phaptāhaora. 1 Samuel wui chapter 15, verse 22 china pāga, munlāk eina nganāyanglu. Kala Samuelna hānga, Prohowui kahāng khanganāli langmeida ritkatā kachikat, kala phukaphayāli Prohona ningyāng ungmeihaola? Question kasāna. Yanglu, phukaphayāliva kahāng khanganā phāmei, kala asā kakā yaovāli iwui tui khanganāna, iwui tui khuikasang phāmei kajina. Old Testament li nana khamon khavān kasā atam tharan, pheomeikhavai kachikat kaji hi zatnālāk papama. Kha Samuelna hāngda khalei, khipāli kahāng, Saulli kahāngna wo. Saulli khiwui vang hi hānghao. Saulli hānga, raivātālu, apam chili katonga sāthatserlu hāngda. Kha Saulna katongali masāthatla, yao asā khamathāthābing chi khaunga. Chieina Samuelna kahānga, Varivarawui kahāng khanganāliva yao asā khamathā china phāmeihaola? Varivarava kahāng khanganāva hi ningchāngmeiya, china ningyāngmei jina. Saulna maleishimlāk eina, ara themlāk eina, khamathā tuiyār shichinlaga, nali chigatkhavai khungkhungna da kahāng kasāna. Chieina aja text pa hi kahāng kasāna. Samuelwui lairik pa hi. Phukaphayāpāliva kahāng khanganā phāmei jina. Ithumwui mirin hili tamkhui kapai, shukhui kapai leiya. Varivarāwui tui hi mathālāk eina tamkhui shukhuilaga kahāng khanganā kaji hi Varivarāna ningyāng khaungna. Varivarāwui tui chi ithumna sāri khavai thāda, sāri thāda vailu kajina. Chāmsāda ithumna church li kharā atam tharan, katong hi mirror yanglaga rāsāda leira. Iwui sāri hi kathāda sākaphā meira khala chang. Khongrao eina phone hi machāra khala. Iwui kuisam hi kathā kaphā meira khala. Shanaobingla machuksālapai. Iwui sāri eina lipstick hi color chāngsak chila, khayangli mathāmei khavai. Phāna jina, khayangli mathāmei khavai kasā hi. Hipa hina ithumwui ayar mathāmei khavai. Ithumna sāri mathālāk eina kasā atam tharan, yarui mangāli rākapam tharanla ringphāmeiwo. Chithākhameina Paulna hāngda khalei, nathumwui acham aram kasā khavā chila sāri thāda vailu jina. Ithumna sāri mirror li yangkazak zaklaga ningyānglāk eina zatkahai thāda, ithumwui tuimatui, ithumwui otsak hila mirror li thangthangli yanglaga zathaiakha, na khalattala ningyāng ungkhanā mang maningla, Varivarānala ningyāng ungnāki jina. Varivarāwui kasā khavā tamsa 2022 li. Khanaowa ngasāda 9, 10, 11 chili kathāda hāngda lei. Jishu Khristana okathuili rālaga, chithāda rākasā eina, Avā Varivarāna ali chuimeikap kachili khangkāmihaowa da hānga. Awui aming chili katongana kahaowa. Awui aming chili katongana vaora da hānga. Hi eina khi tampaida lei. Ana hamsang kathei atam tharan, ana malung khanim atam tharan, ana kahāng khanganā atam tharan, chuilala chuimeikap kachili khangkāmiya jina. Hiva Jishu Khristawui khararchan kahāng ko. Kha ara 5 li hāngna, Paulna kahāngpava mikumo ithumli awui kasā khavā tamlu jina. Marakhali ithumna machuka, iya, ina malung nimda, ina kahāng nganāda, ina nemtāda, yangna, ina nemtāhaiakha mina chipathaora. Ina malung nimhaiakha mina yangtāhaora. Ina kahāng nganāhaiakha ili kasongnahaora. Iwui vang khi tongkazā leira khala da machuksālapai. Kha Vareshi rinna khayang atam tharan, nana chithāda kasā atam tharan, nali Varivarāna chuimeikap kaji apamli khangkāmira kajina. Makunbing hi khayang atam tharan paina kaji. Kha ithumna sākhayang atam tharan, ningli sakta khuihaida sakta kaphaning thāda phaningva ji. Kha ithumbing hina hi sākashap atam tharan, nali Varivarāna chuilala chuimeithui kaji apamli khangkāmira kajina. Paulna Philippinaobingli hi tamkhami. Khiwui vang eina hi tammihao? Vareshi kasā hili ringkaphā leiwo. Vareshi kasā hili khamathān leiwo. Nathumli Vareshi kasā hiwui vang rekkharekta leila, thālala Vareshi kasāwui ringkaphā khamathān leiwo. Nathumbing hina makun hibing hi kasā atam tharan, nathumli Vareshi kasāwui kachot kachāng rekkharek sāi chila, nathumli ringkaphā leira kajina. Bible lila, Vareshinaobingla, ithumna atam kachida shākhi sākhaleiya. I Varivarāli khuikasang atam tharan, iwui mirin ngacheihaowa, ngacheihaowa, ngacheihaowa da kachungkhana shākhi sāngaroka. Ringphāmeihaowa da kachungkhana shākhi sāngaroka. Ajawui tui hinala ithumli shākhi sāmida khaleina. Ithumna Varivarāwui tui chi sakta kakhui atam tharan, ithumna hibing hi kasā khavā hi tam atam tharan, Vareshi kasāwui ringkaphā ningyāng khaung kaji chi samphangki kajina. 2022 hiliva Jishuwui kasā khavā tamsa. Ithumna hānga, Vareshiwuili khamathā leiya, Vareshiwuili khamathā leiya. Khamathā khalei mang maningmana. Na ilila chi sāshap khavai pangshap sangmi kahaina. Ajakum 2020 liva khamathā leiya da ngashan khayang mang maningla singyangsa. Khiwui vang khala jiakha na ilila pangshap mi kahaina da. Varivarāva nana khamathā sāki jiakha ngachonhaoki da nawui mangāli nganingda khaleina. Ithumbingna ngashan yanghaokida khangashan eina vaikahai tuina. Ajakumva ngashan khayang mang maningla singyangsa. Singlaga ringvāyangsa. Khanaowa sāda ina Bible text akha pāka. Ithumbingna makun hibing hi kasā atam tharan nali chuikāngasakra. Kala mataimeithuida Philippians chapter 2 wui verse 15 li kapā khayang atam tharan hithāda hāngda lei. Okathui khamakhao lungli, morei lungli, nana ringsai chilala, kathara Varenao thāda morei masāla ringra kajina. Okathui hi morei pamna kaji Varivarana theilāka. Chithāsai chilala nana hibing hi sāakha Vare thāda tharlaga ringpaira kajina. Chimang maningla, kazingramli sirana kahor thāda nanala horshapra kajina. Yangna, okathui hi morei pamna chi. Chithāsai chilala magun hibing hi kasā atam tharan, ithumna Varenao thāda tharlaga ringpai china. Kakhaneli ithumli ningmihaida khaleina khikhala jiakha, sirana kazingramli horda khalei thāda nathumbing hila horlu kajina. Chipa china ithumli ningmihaida khaleina. Varivara hiva ithumli leikashiyana. Chimang maningla ithumlila bichar kasāna da hānga. Varivara hi ithumli bichar kasāna chi atam tharan ithumna zakashimangli yanghao, khamathā eina yanglu. Ina mikumo akhawui example hānga. Awui amingna Judge Frank Caprio Francesco da, nathumna YouTube li khayang atam tharan khayang samphangda leira. Ana bichar sākhami atam tharan mibing chi, ithum yangna, court li vānganingki kaji si chiva, khangachee malung kharingna vān, malung kharingna pemra da, ili bichar sāki kajina jida. Kha Frank Caprio na khanganing atam tharan, chili rākhanganingbing chi, ana mathālāk eina bichar sākhami atam tharan, a hi judge bingwui ngachaili mahomeikap kaji, aliva mangacheela mina leishi chidala. Leishimeithui kaji mi akha ngasāda khalei. Ava okathui hi phap katāna, mikumo mi avali phap matāmana wo. Kha thāsai chilala, mikumo khayonpa chiwui vang mathāmeikap kaji tuiyār chi ali parmi chi. Jishu Khrista hiva okathui phap katā mang maningla, ithum mi avali phap katāna wo. Varivarali khayang atam tharan, khamathā eina yanglu. Bichar sāra sālala, khamathā eina yanglu. Achikum nali ngachei khavai Varivarana pangshap sangmihaira. Mathāmei khavaila pangshap sangmihaira. Mathāmei khavai, ringphāmei khavai, chingri kahai saikora Varivarana pangshap sangmi kahaina. Aruila, nathum saikorali, nathumbing hina Varivarawui kasā khavā tamda, 2022 hi, na khalattawui vangla kahor ngasāranu, Tangkhul Baptist Church Chennai vangla kahor ngasāsa, kala nashi shimkhur vangla kahor ngasāranu, pangshap chiva sangmihaira kho da nathum saikorali, Varivarawui ming singda sāki sāngaina, saikorali Varivarana somiranu.